ओके खोनाबाय दा माइकआ नै मा होनो चार्ज गैला नायाखै आं मा थांलाय फैलाय आंना लाइभ स्ट्रिमिंआ माने लाइभ होनाया प्रब्लेम जादोंमोन माने ग्लिच जानानै आंनियाव आरो माने मोनसे जै दलद नांथादों नांथानानै थाबाय थादों आंनाव हाय हेलौ मिथिंगा बसुमतारी वेलकाम टु माय लाइभ स्ट्रिम आंनावबो एख' खोनायाखै नों खोन्थाहरनायानो मोजां जाखादों माने नङाबा आं माइकखौ नायनाय नङामोन माइकखौ नायनाय नङामोन स्पिकारखौ ओमफ्राय आरो आङो बिदिनो बखिफ्लांबाय थागौमोन आरोना स्रियैनो ओजादि माइकआ अनानो जायाखै बुजिनाय नंलामोन मिथिनायबो नंलामोन थ' जियानो जा बुजिबाय दा माइकआ आंना प्रब्लेम जादोंमोन प्रब्लेमथ' नङा चार्ज जोब्बायमोन आरोना माइकआ आदसा नोंनावबो जाखादों माने बयनावबो बिदि जाहैदों जानो हागौ ग्लिच जाहैदोंमोन खोमा माने नांथाबाय थादो आंनावबो नांथाबाय थादो मिथियाखैनो आङो नांथानायखौ माने नांथानायखौ नुदों ओमफ्राय बिदिनो सम सम जाबाय थायो आंनाव नांथानाय माने बिदि नांथायोबा LSP कमेन्ट हरदों हाय माय फ्रेन्ड अके हेलौ वेलकाम टु माय लाइभ स्ट्रिम एन्ड LSP where are you from Philippines No bro I'm from Indian Northeast Assam and LSP you can tell me where are you from bro and how are you Sheram Wakim So Megarlu Meskin Joram Watkin welcome to my live stream but I don't understand your language you can text me in English language or Hindi language I will reply you then Joram Watkin Chantal मतलब Santai okay you're from Santai community hey you're from Santai community am I right but I don't know this language you can text me in English language फैसा हरथु फैसा हर खोथानायनि चला गाबोन जागोन tomorrow tea in our college canteen special tea black tea जागोन गाबोन Jerome Watkin Santai okay you are from Santai community but I don't know Santai language you can say in English language Harpreet Maship Santhu Harpreet Maship Santhu to welcome to my live stream and Nisal Sitol hi hello namaskar welcome to my live stream KKA fly I am from Tamil Nadu okay Tamil Nadu you're from Tamil Nadu so I am from Assam Northeast Assam do you know Assam John Rafael Rivera hi are you from Philippines no I'm not Philippines I'm from India are you from China no I'm not China FBI open up
I'm not from China. I'm from India. Are you looks like Chinese? Amrit Asham. Hi. Hello. Namaskar. Welcome to my live stream. John Raphael Rivera. Okay. I am from India, Northeast Assam. Amit SM. Hi. Hello. Welcome to my live stream. Do you have a little brother? Yes, I have a little brother. But not here. Now staying with me. FBI open up. The one first time I see Indian Chinese. Are you looks like Chinese? I'm not Chinese. I'm Indian. Okay, comment me please, FBI. Are you looks like Chinese? Amit SM. रेशन पानी हो गया क्या आपका? मतलब डिनर बोल रहा है क्या अमित SM? डिनर तो कर ले लिया है अभी मैं. तो नेक्स्ट जॉन राफेल रिवेरा. Does he play Roblox? No. I don't know what is game. Roblox game. What is Roblox game? I don't know. Learn with Kartikeya. Yo bro, yo. And how are you? You can tell me. And where are you from? And what are you doing now? John Rafael Rivera. I am the only one watching now. Okay, thank you. Don't go out from my live stream till end. Please be watching. Michinga Bushumatari. What curry? Oh, ओंख्रि मतलब दाल है, दाल. And then potato. दालि ओंख्रि आलु भाजा होननायसो. John Rafael Rivera. Okay. Don't go outside from my life. Please be watch till the end. Okay. Yes. Okay. All of you, thank you for coming my live stream. Good evening to all. I am here. Okay. You are there. I see you. What are you doing now, man? Tomorrow hoga. Michinga Bushumatari. Tomorrow. I will pay you. I will give you tomorrow. You can share this live stream to your WhatsApp status. Then I will give you. When my channel is going to be monetized, then I will give you a giveaway. I will upload a giveaway videos on my this channel. That's why you can subscribe my channel
Okay. Okay, Mitinga. You can share this live streaming in your WhatsApp status. 26 चला गया, एक भी नहीं है. लाइव में कौन कौन है कमेंट करो. Those who are seeing my live, you can comment me. Those who are watching my live, you can comment me. Sabtanlose si Barbay. Anglo naidों नोंल' नङा नायग्राया ओमफ्राय कमेन्ट हराखै स्रि स्रि नायगासिनो दं स्रि स्रि नायगासिनो दं साइलेन्ट भिउआर होनो इदिखौ साइलेन्ट भिउआर all are silent viewer. Three watching देखायगासिनो आंनाव 3 watching but 0 like. आंनाव 1 ल' नोंनाव 1 ल' ओंखारोथ' आंनियाव 2 जाबाय नै 2 ओंखारबाय दा like 1. आं हरदों okay thank you for like thanks for like ज्राव फैबाय ओमफ्राय थांफिनजोब्बाय लाइभ नायग्रा माखासे
थांथ'नोसै आं दे चलो खन बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं है मेरे पास कैसे गाएगा मैं हेलो मोजां खोनाबाय ना voice is clear or not नांलाया without music खन okay you can send me your lyrics or lyrics or like starting mana title मोजां खोनादोंना नै जों मोजां खोनायो ओमफ्राय चार्ज होनो मोनाखैमोन आं जिखो हायो जायालै नों मिनिगोनसो स्केल नाङा स्केल नाङा स्केल नाङा स्केल नाङालै आंना क्या बकवास कर दिया not today tomorrow नोंसिना PSC आ मामोनलै evaluated course PSC आ मा subject PSC नि subject खौ PSC political science okay your PSC subject is political science आं आंनि माइ मिउजिक खाताखौ नागिरबाय दं मिउजिक माइ मिउजिक खाता मतलब आं मेथाइ लिरनाया खौ नागिरदों आं बहिखौ
माइ मिउजिक खोथा नागिरदों र' आङो रायजोफोर नोंसोर सोंनो बिराद भिथोराव थालाबायलै आंना बयफोरानो बबाव दंथाय अके मिल गया मोनबाय माइ मिउजिक खाथा मा दंमोन आंनि मिउजिकआव फरायदो नामा मुला फरायाखै आं माने लिरिक्स लिरदोंमोन ना आं निजिनो सेल्फ लिरिक्स नायदों आङो लिरिक्स नायदो माने निजिनो लिरिक्स लिरदोंमोन ना आङो माने टिउनफोरखौ खायफा लिरिक्सनि टिउनखौ आं निजिनो होदोंमोन ओमफ्राय होनायाथ' निजिनो होखानायखा ओमफ्राय लिरिक मा टिउनखौ बावबाय आं कनफिउसन दं खायसेनिखौ बुजिसि आं मा नायदों बुजिबाय आं गाबोन बहिखौ लांफागोन र' नोंनो खोन्थिगोन आं गाबोन लांफागोन आं खाथाखौ जागोन ना जागोन अके गाबोन नायनो हागोन लिरिक्सफोरखौ आंनिखौ
लिरिक्सखौथ' आंनि सेल्फआव आङो बिराद मोजां मोनदों ओमफ्राय खायफा खायफा फक रखमबो थांनो नागिरो बैसागोफोरनिया फक माने फक रखमबो दङ फकआनो होनजायो फट फैयो ओमफ्राय थांफिनजोबो कमेन्ट हरबाय आंहा खालिबो साला भिउ फैबाय भिउ थांनाय रखम फैबाय